Diri kagnaan. Damo man gani pa nga sobra, no? Damo pa na sobra iton kay ginpakuan ko an pagpatanom, patanom. Gamay gud an kakuan. Gamay an katulusok. Tulusok. Kay magruha-duha ko, bangin diri makapuno. Didto na, submitan nato didto, didto nga katapusan, didto nga kahon. Puros na ini, nasubmitan, adto pa didto usa ka kahon, nasubmitan, na waray makasubmit, eh. Waray pa isuruhol. Tubig, ano man, maintain ini, sugad ini gihap didto. Oo. Okay, okay. Waray ni problema. Okay. So, didi, maabono kita. Adi didi. Waray adi abono. Waray ka abono ingatanan? Waray, adto didto nga madarag-darag, amo iton waray ka abono. Okay. Mga pira pa it kailangan nga abono? Upat, upat, ano, upat, sigurado. Madarag gid kanan buhoy didto. Sige. Ida lang ato didto. Pero ato didto, ay, okay na iton. Okay. Ano man an fish pond dida? May-ada pa isda? Ada pa, may-ada pa. Maka-harvest pa kita kon mga naruyag. Makakuan kita yana. Baga, bis na baga, kuan mo suman naton. Oo, makaremedyo. Ano? Wow! Anay. Mga katata, tingnan natin yung tilapia kung pwede ba natin na ma-harvest ngayon. Pampulutan. Okay, puntahan natin. Tingnan natin yung tilapia. Damo pa it sulod, damo pa. Uy, adi man model. Model it kuan, fish pond. Hello, baby. Hello. Hello. Damo to, oh. Bakit dati may nga dabutiti? Damo-damo pa it sulod, ano? Uncle! Uncle! Patakot tayo. Lugsong, uncle. Ha? Oh, dito, lugsong. Damo ito. Kakano nimo last nga harvest ini? Ito man ngani. May nakawil. Namatay. Ito niya, niya guti nakawil. Waray kawil. Ito man kawil. Namatay. Anya na nga, May, amo na atong pagka-harvest ini. Oo. Siya na, amo na ini, na. Pero makadali pagkapanumsuman, ito pa. May an sibot, ada pa dida. Ibaga, sugbahay kita. Pero an sibot nga kain, kabataan, magsamok. Okay. Palitin na lang liwat ini hin tubong. Buti na lang. Ila. Dun dako, usa. Pinalit. Tuon. Ang laki. Ito po. Kawil. Okay, mga katata. Magsibot tayo ng tilapia. At susugba natin, susugba. Susugba. Gago!